Конкурстың негізінде әдеби әсерден танылған сюжет яки бірей үздік булырга тиеш. Бында иң мөһиме классик версиялағы сюжетты КВН версиясына әйләндерү. Уйныбызды дәвам итәбез. Сәхнәлә Кәкре Сукыш КВН командаһын каршы алабыз. Рахмат Элмир. Александр Хәргәйұлы Пушкин, Евгений Онегин. Менің апам алдай білмей, ұзақ ауырый, аман өлмей. Әмми ақса болған сақта, көңіл асамын әр клубта, қыздар менен бош вақытта, бысырақ тазылайын тырнақта. Онегин мен, һәм мен педант. Бейгіз хужа, һеҙгә хат. Бейеринім, но мен педант. Қайда? Қараймын әлі. Онегин, апаң һинең фәжиғәле, үліп бара, насар хәле. Тай ауылға һин шәбірәк, иртәнән һуң күмір кәрәк. Ата-ата, қызық хәбәр. Хоть 2 рюмканы еп бәр. Әммә ләкин һуҙып булмай, ақса лоқтарды яратмай. Шуға хәҙер үк мен йыйынып, быйма кейеп, тулып ябып, 2 көн санала шуып, килеп етермен шәп булып. Әгәр бүреләр шашмаһа, мине юлда ашамаһа. Мен ойлағайным ауылда көңілірек болыр деп. Да, матур қыздар да жоқ мында. Бар! Ғафу ит, һинме матур қыз? Юк! Ленский мен, ултырығыз. Мен яш шағир Владимир Ленский, матур қыздарда толк білгенский. Һәм кәрәкһә әгәр һеҙгә табып бирермен 1000-гә. Охо, Петербургта қимәтерәк. Әммә ләкин нишләптер юғалды теләк. Кәйеф тә юк, күңелдә һағыш, әллә тейді микән миңә қарғыш. Әйткәндәй, Онегин мин, булайык қадірлем таныш. Онегин, әйдә минең менән балға, вальстар бейіп қайтырбыз тик таңға. Беләм мин бер яхшы ғаиләне, граф Лариндың 2 кызы бар. Өлкәне, минеңсә килер ине һиңә тапқыр. Ә һеңлеһен үҙем һөям, аҙнаһына 2 тапқыр. Уны һин яратаңмы әллә? Әлбиттә, хатта кем белә, бәлки кәләш булып китер миңә. Миңә китер. Ниме? Бер нәмәлә? Уға хатта яҙым мин ер, тыңла. Ларина, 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 Ларина. Ай-һай! Ай-һай, ай-һай! Йырың һүҙҙәргә бай. Был һин түгел, Хоҙай йырлай. Ярай, Владимир, һөйләштек. Дәртле булған саҡта йәшлек. Яшәп ҡалайыҡ донъяла, ҡыҙҙар яратып баҡсала. Мөхәббәтем,
Танышығыз. Евгений Құдайым Онегин. Һаумыһығыҙ? Яш эскесе, педант, уйнаш. Евгений, һеҙ Рәхмәт. бейегеҙме? Рәхмәт, Владимир. Тауық баш. Евгений, һеҙ бейегеҙме? Юк, беүҙәр тиҙ айныта мине. Әммә ләкин һораһалар, һәйбәт музыка ҡуйһалар, мин бейергә әҙермен ул. Тик бер һорау. Татьяна, ҡайҙа ул? Әллә мине күрәм тип ашыҡҡанда иҫһеҙ ҡалдымы? Мин мында. Башым, елкәм урынымда. Нимә эшләйегеҙ һеҙ унда? Мин 4-нсе булып һеҙгә сыға алмайым. Өстән артык кеше ярамай стымда. Һау булығыҙ шуға күрә. Владимир, был не ғайбәрәт. Бушҡа ғына килдем. Беләм. Йәмһеҙ килеп сыҡты. Сыҡты ла, ауыҙын асып, бопылданы юҡты. Эх, ҡыҙғаныс. Әрәм булды, Татьяна. Йөрәк нишләптер ҡыҙыл уттай яна. Әллә мөхәббәт микән? Башыңа айғыр типкән. Ялы ҡайғырма, дуҫҡай. Бейеп күрһәт, оялмай. Ярай. Get up off of that thing and dance to you better. Get up off of that thing and dance to you. Sing it now. Get up off of that thing and dance to you better. Get up off of that thing. Try to release that pressure. Get up off of that thing. Браво, һеҙ талант. Һәммә барыбер педант. Евгений, был ведь хыянат. Һин Ольганың үбеп ирендәрен мине оятка калдырдың. Буласак ирен. Һәм мин беләм был хурлыкты нисек хәл итергә. Сык дуэльгә, мәҗбүрмен мин һине үлтерергә. Владимир, һин нимә иҫәрме әллә? Татьяна, кил шәбрәк, кеше үлә. Ярай. Ай, юҡ, бисәң иҫәрерәк. Ярай. Дуэль тигәс. Дуэль. Звукач шаяртырға ваҡыт түгел. Пардон. Шылтырата айфон. Татьяна хат яҙған миңә. Һине мин яратам. Шунан нимә әйтә аламын һуң тағын? Миңә зыян килтерү һинең генә ихтыярың, көтәм һине гримеркала, ҡуян. Гримеркала? Татьяна? Ҡуян? Күккә ҡарап, Ленский үлә. Йәш шағирҙың ғүмере өҙөлә. Нимә ул мөхәббәт, дуҫтар? Был һорауға яуап бирә алмайҙар, хатта ғашиҡтар. Кәкреш Сүкеш КВН командаһын алҡыштар.